obviously not throwing away any advantages. And เอาละครับผมก็ขอกล่าวต้อนรับแล้วก็สวัสดีทุกคนนะครับเรามาอยู่ในรายการแข่งขัน Road to Asian Games 2022 อาจจะสงสัยว่าทำไมเป็น2022ก็คือเป็นการแข่งขันที่ถูกยกมาแข่งในปีนี้ครับเพราะเรื่องของโควิดนั่นเองที่ประเทศจีนเป็น Asian Games ของปีที่แล้วนั่นแหละครับแต่ว่าเพิ่งมาเริ่มสเกจดูในวันนี้กันนั่นเองก็จะมีการแบ่งการแข่งขันออกเป็นส่วนๆนะครับมีมอเตอร์ซีในการแข่งเอเชียนเกมจริงตอน1 กันยายนนะครับอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของมาเลเซียกับไทยครับเจอกันในคู่นี้แข่งกันในระบบเบสฟรีครับก็แข่งกันแบบ 13.11 ที่เรียกว่ามีการปรับยกใหญ่มาให้ชาวลีกอย่างพวกเราได้ตื่นเต้นกันครับมาดูกันดีกว่าครับมาเลเซียอยู่ฝั่งบลูไซด์ครับส่วนไทยแลนด์อยู่ฝั่งเรดไซด์นะครับก็3 แบนแรกครับไปตกที่ทางของซันเต้ยูมีแล้วก็นีโก้ครับส่วนทีมไทยแบนไวอันนี้แล้วก็วูคงไปครับก็เรียกว่าเป็นตัวที่น่ารำคาญพอสมควรนะสำหรับแอนดี้ไวครับคือลงหัวล็อกหัวเป็นในส่วนนีโก้ยิงถูกปรับมาใหม่ก็มีลูกเล่นที่แถวพาวขึ้นครับจากเชฟชิปครับตรงนี้ครับมาเลเซียใช้พลิกตัวอย่างมิลิโอมาก่อนเลยนะก็หลุดแบนมาเรียบร้อยครับที่น่าจับตาครับก็คือมาเลเซียเนี่ยจะมีแคสเปียลครับหนึ่งในผู้เล่นที่เรียกว่าอยู่กับเกมลีกออฟลีเจนมาค่อนข้างนานครับหลายคนก็ถ้าเกิดหน้าค่าตาดีแคสเปียลนี่ก็เป็นหนึ่งในตัวตึงเลยนะเพราะว่าอยู่ในลีก CS อย่างสมัยก่อนก็จะเป็นอยู่เมกา PKT เมกานะแต่ก่อนก็กูราเบอร์ฮันเตอร์นะครับคนน่าจะหน้าค่าตาเป็นอย่างดีส่วนฝั่งของทีมไทยครับมาดูกันบ้างดีกว่าตอนนี้หลังจากที่พิกมาริโอมาก็หยิบมาเป็นทางด้านของคาซิกก็บิสแข็งนะทางด้านของมาเลเซียก็หยิบตัดมาเป็นทางด้านของเมาไคกับอัฟฟิลิออสครับMisfortune coming through as well. Obviously, a very powerful bot lane here. ทีมไทยของเราก็น้องๆมาจากมาเจ็ดนะหลายคนอาจจะจำได้บอนดี้ยัมมี่นะส่วนคนที่เหลือผมคิดว่าน่าจะมีการเปลี่ยนชื่อแหละหรือว่าซายุlater on in the game if they can get through the lane. ไม่อ่านว่าอะไรนะครับว่าคอมของทีมไทยที่ตรงนี้มาน่าจะเล่นเป็นพิกออฟพร้อมเลยครับมีทั้งบิสแคมมีทั้งคาซิกแบบนี้คือชัดเจนมากส่วนแบนเฟส2ครับตอนนี้ด้วยความที่ทีมไทยขาดเขาเป็นและมิดเลนเช่นเดียวกับฝั่งของมาเลเซียนะก็เลยที่แบนท็อปเลนมิดเลนไปครับทีมไทยโค้ช2 AD Carry นะครับก็ตัดตัวอย่างทิซาน่าแล้วก็เมาไฟทิ้งไปก่อนครับไม่อยากให้โดนเปิดสวนนะเพราะว่ามิสฟอร์จูนเนี่ยความสามารถที่โดดเด่นของเขาคือการจ่ายเมดอย่างเบลดไทม์นะซึ่งไม่อยากโดนคัดครับในขณะที่ฝั่งของมาเลเซียก็ตัดอารีกับนาทิ้งไปนะเพราะว่าI think we just wait and see what we're going to get from Team Malaysia first, and then we'll start to make a little bit more of an improvement opinion. As and you're starting to see the composition kind of come together. This is very much a team fight focused, late game kind of oriented. I don't know about the tree, maybe that doesn't necessarily fit into the picture quite so much. I was liking it. I was really liking it. You know, we just get this tank top lane, maybe we'll get a Scion, something like that, but then the Tsunami gets thrown in bed. I still don't necessarily mind the idea from Malaysia. It does look like, you know, a comfortable outside. อย่างอาเซียแล้วก็ตัวของว้าวไอ้บ้า5 วิอย่างพินโดแมนมาครับแล้วก็ทีมไทยจบที่มิดเลนอย่างเลบลองครับชัดเจนนะพร้อมของทีมไทยต้องการจะหยิบมาเป็นพิกออฟพร้อมนะถามว่าหวังพึ่งเล่น5-5ไหมผมว่าน่าจะหวังพึ่งยากอยู่พอสมควรครับด้วยความที่ทางด้านของตัวของทีมไทยอ่ะตัวละครที่หยิบมาถามว่ามันเล่น 5-5 ไหวไหมมันไม่ค่อยไหวเพราะว่าหนึ่งคือซีจากตายมันมีแค่
การ Rocket Gap ของติดแข็งมาแล้วก็มีต่อ CC ได้ด้วยสกิลอย่างติดแขนหรือว่าจะเป็นบอดี้สแลมนะทำให้การเล่นน่ะลำบากมากในการติดออกครับพี่ครับมาดูรอสเตอร์ครับไล่เล่นบนครับชายกับจริงหลิวเจอกันเป็นดิแมร์เป็นด้านของดิแมร์กับการเล่นบนส่วนจังเกอร์จะเป็นอาราชิก็ตัวของซายุมอนนะผมอ่านก่อนนะที่เล่นเป็นคาซิกับสลีฟกับมูเนียครับที่เล่นเป็นอาเซียกับแคสเปียลเฟอร์เรียเจอกับโนแล้วก็ยัมมี่ที่เล่นเป็นอาพิโรสวิดีโอกับด้านของฟอร์จูนบิทแข่งในที่บอกไปคือคอมทีมไทยอ่ะเป็นพิกออฟครับคือซีซีหนึ่งตัวมาแล้วก็มีแอสซิสต์2ตัวที่สามารถปาดปื้มได้ไม่ว่าจะเป็นคาซิกเลยหรือว่าเลบลองเลยในขณะที่ฝั่งของมาเลเซียเนี่ยดูทรงแล้วน่าจะเล่นเป็น 1-4 สปีดพุชเชอร์ครับคือบีบให้ทีมไทยเล่นยากเพราะว่าที่ทำไมเอาจริงตัวมันเป็นตัวที่เรียกว่าไม่ได้สนใจกับการจะเข้าไฟเท่าไหร่ครับเพราะว่าถ้าคุณไปเข้าไฟป้อมคุณแหกถ้าคุณมารับเขาก็มีความสามารถในการจะดึงไฟจากการเปิดเกมนะตรงนี้คือจุดแข็งและจุดสำคัญเลยคือการเล่น 1-4 ซึ่งมันเป็นการเคาน์เตอร์แผนของไทยในระดับหนึ่งเลยการที่ไม่อยากให้เล่นเป็นไฟ 5-5 ครับแต่ว่าก็ต้องมาดูกันว่าจะทำเกมอย่างไรเพราะว่าฝั่งมาเลเซียเองเนี่ยเอาจริงๆแล้วคือฟอร์มเขาเล่นเอลิเกมค่อนข้างลำบากนะเพราะว่ามีตัวฟาร์มทั้งนั้นเลยครับ3ตัวไม่ว่าจะเป็นอาเซียตัวอย่างฟิลิออสหรือว่าตัวอย่างซูเมร์คือมันต้องการเลเวลต้องการของควรต้นเกมเขาบอกเลยว่าจืดจัดครับ CC มีก็จริงครับแต่ว่าเล่นยากครับต่อจังหวะยากแต่โอเคการหยิบตัวมิลิโอมาเนี่ยมันทำให้ประคองเลนได้ครับเพราะว่าสกิลในการขัดจังหวะจากฟองน้ำของเขาอ่ะไม่ฟองน้ำต้องเรียกว่าฟองอากาศแล้วกันมันทำให้ถึงคุณจะโดนดึงไปก็ยังมีโอกาสรอดแบบต้องจ่ายแฟกครับส่วนทีมไทยถามว่าต้นเกมมันเกสซีฟเลนล่างได้ไหมก็ได้อะแต่ว่าดาเมจก็อาจจะปิดไม่ลงน่าจะต้องต่อไปก่อนเลนกลางเองพอเป็นคู่แบชอัพระหว่างเลอบองกับตัวของมาเซียเนี่ยทำให้โพซิชันการยืนของผู้เล่นทั้ง2คนถือว่าสำคัญครับก็เอาเป็นว่าต้องมาจับตาดูครับจังเกิลของทั้ง2ทีมเลือกที่จะเดินเกมเป็นมิลเลอร์ผ่านนะครับคือจากฝั่งบนไปจบล่างนะpriority เล่นของทีมไทยผมมองว่าเกมนี้คือ priority คืออยู่เลนกลางกับล่างครับคือทำไงก็ได้ให้มีของนี้ดึงมาก่อน1จังหวะนี้เห็นไหมครับแต่ถามว่าเขาต้องแฟดไหมก็ไม่จำเป็นครับยิงสวนได้เพราะว่าซับอย่างมิโยก็สามารถไขคืนได้อยู่เหมือนกันกลายเป็นซายุมอนครับเจ็บเองข้างบนครับชายครับไล่ขอยัมมี่ครับโอ้ที่ไหนครับตัวเป็นตัวตีแบบรุ่นๆอยู่แล้วไม่ต้องคิดอะไรมากครับเอาหน้าเคาะหน้าไถหน้าเคาะหน้าไถเข้าไปฮะI mean, obviously, Gragas is a champion that does have a lot of natural sustain, so ถึงแม้จะโดนเข้าไปถึงจุดครับคนเนี้ยซับสลิปไปครับเจ็บอยู่เหมือนกันครับข้างบนครับพอเป็นตัวตีเนี่ยการไม่ถูกใจสิ่งนี้ครับคือได้เป็นอาวุธจากการแต่คือมันคือการที่จ่ายสกิลครับแล้วโอ้โหโดนเคาะไปผมว่าเวฟหน้าแตกนะฮะเพราะนี่คือเวล1โอ้โหแล้วซัดเทนของทีเดแมนมันง่ายๆครับก็แค่ตีเอาเกรดเปลี่ยนมาเป็นหลอดการซัดเทนครับง่ายๆแต่การคือต้องรอบนคูดาวครับแล้วอาชีครับพยายามจะลักไก่ครับฟูเคลียร์แล้วน่าจะไดฟ์เทเลตใส่ยัมมี่หรือเปล่าครับแล้วไล่นะครับเวฟเข้าแบบนี้ด้วยอิดยัมมี่พยายามจะเราสักเทไปแล้วด้วยเคาะไปแล้วด้วยเรียบร้อยครับวิเดนวานมาตกแปะไปอีกทีถูกเงินด้วยแทกมือหน้าไปแฟกนี้มาแล้วสักเทขึ้นมาไม่ตายมีอิเทลเชนมาเบรกไว้แต่ว่าปลายดาบครับข้อหัวแตกไปใช่ครับกดโกดมายังไงครับวิ่งบนจ่ายตัวสกิลมาลิสไปครับแต่ว่าโอ้โหมันตามไม่ได้ครับนี่แหละฮะทำแค่กลัวและน่ารำคาญครับฮีโร่เองก็เลยปล่อยครับไม่ไปตามครับก็มาฮินเวทฝั่งนี้เอาครับแต่ครับเรียกว่าฝั่งมาเลเซียมีการคอมมิวนิเคชนะให้เพื่อนมาช่วยเช็คครับว่ามีใครไปหล่อยเลดบัฟหรือเปล่าแต่ว่าไม่ทันแล้วเพราะว่าฮีโร่เก็บเลดบัฟไปแล้วอะก็ยังดีที่ได้อะไรกับคืนมาบ้างครับแต่ว่าน่าจะเหยียบบอร์ดนะตรงนั้นก็กระโดดลงไปครับกลับไปเอาบัฟไม่สิไปเอาตัวรีสตาร์เตอร์ก่อนเลนล่างเป็นเลนที่น่าต้องกดดันให้ได้เยอะครับเพราะว่าพอเข้าถึงเลนเกมแล้วเนี่ยตัวที่เป็น DPS ของมาเลเซียมันจะมีทั้ง
ชินเดอร์แมนแล้วก็มีทั้งตัวฟิลิออสของแคสเปียลเอาจริงเล่นลำบากเหลือเกินครับท็อปอัพนี้แล้วแคสเปียลครับก็มีทัสเทนด้วยจากตัวของเซรัมนะไอตัวปืนพกGet a ward on the top side of the map for Team Thailand. But as I said, I'm really concerned about this Tryndamere. If the Tryndamere starts to scale into this game, there isn't really an answer. Gragas doesn't deal with the Tryndamere very well later on in the game. There's just not going to be enough damage, and even when you're playing as the Gragas, ถ้าถามว่าเอาตัว it's การสู้แบบ a bit of ตรงๆเนี่ย a เล war บอง of attrition, and ดาเมจ the ออกไป Tryndamere is ครับ always going to win in ว่า that เขาเป็น engagement just because he's got the ตัว ultimate. เรียกว่า Go เวิร์ส down เม to 1 HP, ท chase นะ you มัน down, สา finish you มารถ off. So ซัดได้ไวๆครับแต่ later on. แต่จะได้ถ้าเเขาเนี่ยอาจจะ Team แตกเอ Thailand งก็ can ได้ find ค a รับ way to win the game เพื่อลื elsewhere. มเขามีตัวอุ้ย But as I said, if เขามี they're ตัวของ not ทหาร getting ทราย ahead แล้ว early สามารถ with ใช้ this ดิ kind ฟ of a ได้ composition, you've got a couple of assassins. You know, นี่ you've บน got รอบนคูลดาวน์ครับ an early game ข้าง bot ล่างดึง lane มาสุด that's ระยะ going พ to อ get ดีครับ outscaled. ใจนิ่งอยู่ฮะ You're going to start to struggle a little bit Caspiel here if you're Team Thailand. Yeah, well, ข้าง you บน need doing จะ a มี great ขอ job ไปหนึ่ง in ที mid, ครับ of วางบาริ course, โลไว้ just keeping sleep. ถามว่าเอาบาริโลต่อเรื่อยๆดีไหมตัวเองเสียมานาฟรีครับแล้วก็จะคุมเวฟลำบากด้วยครับแต่ถ้าไม่รีบเคลียร์เวฟก็จะโดนดันเทเลตแบบนี้นะครับได้มาแล้วพออีกยัมมี่ไปยังไงฮะโอ้แต่ข้างล่างครับเฟอร์เรียครับน่าจะไปโดนดึงเปิดไปก่อนแคสเปียลมันต้องหนีครับก็จริงหลิวมีแฟดต่อยอยู่แฟดต่อยมาฟุบปับแล้วก็นี่ฮะคนเก็บคิวตกไปที่ทางด้านของมูเนียครับ leaving the rift with him as well. Yeah, that's exactly what you want to be seeing down in that bot lane. You need to be getting some advantages when you've got this kind of a composition and ดึง it เปิ looks ด like นะ Team ผม Malaysia ว่าวัน their นี้ผม bot ไม่ lane เห็น is ไม่แน่ walking ใจ into มี one รีเพล too ย์หรือ many เปล่าแต่ข้าง blitzcrank บนครับอีกยัมมี่บอกว่า Australia ไม่ไหวแล้วเพื่อน using the ฟั flash น now. We'll see the มากระ exchange ทื up บ in แบบ top. นี้ยังไงฮะอาราชิตกแปะเอาไปก่อนครับแต่คนแทงป้อมคือชายครับเพราะว่าวิดเบดแลกคิวไปครับไม่ใช่สิแลกชีวิตไปไม่ได้ด้วยครับโอ้ใช้พลังของไอ้บ้าฮาวีให้เป็นประโยชน์นะนี่ครับมาดูรีเพลย์น่าจะเลนล่างครับยังไงฮะจริงหลิวหามุมล่อหลอก I mean, this is, หมุนมุมมา I assume, just off the แล้ว back นี่ of a hook. กิน But มิ it's เนียน actually ไทยครับ Team ด้วยมิ Malaysia เนียน trying to ดี get เฟลไร aggressive. เซอ I ร์ don't เข้าไป mind the ปรับ idea, ต right? ก They've แปะ got ขึ้นก่อนแล้วก็ดึงมาเน้นๆครับเฟอร์เรีย but it just ตาย seems คา like ที่ their ไปครับ target จังหวะ selection 2 is นี่ฮะ quite on point ต้อง there. บอกว่า Plus เป็น the การนับ addition มา of the เติม jungler ที่ down สวยมากครับทำให้ into 2 คิว the ที่เล่นล่างถูก 2-1 obviously makes it a bit of a เก็บ problem ไปแต่ว่า for คนที่ DNLz. I คิ could ว see มัน what they เป็ were นมิ trying ด to เล go น for, กับ but ซั they พ just พอร์ต didn't ค have รับ the damage ถ้า unfortunately. กลายเป็นว่าฟอร์จูน trying to split that focus, ก็ trying ยัง to ไม่ get that โอ dot เคครับ onto ยัง as เรียกว่า many of those ยัง opponents ยาก as จนอยู่ possible. ฮะ So the bot lane of Team Thailand is certainly burning, but you can see they both went down to half แอสซิ HP. สต์ในตรงนี้ครับพยายามจะเข้ามาต่อยแคสเปียล Looks ครับ like they're มี going to โล่ go จาก for ทาง some ด้าน focus yet ข again. อง Caspiel, โอ้ he is gone. มีโล่ไว้ Belly ช่วยอยู่ run แต่ว่า for ก็ไม่รอด your ครับ life. Oh, not a lot of Caspiel movement ไปหน่อย speed, ฮะ but Arashi will come to try and save him there. Yeah. But again, แต่ a ครับ nice gank coming through การ Team ที่ Thailand, the mid ดู laner, เนีย just ต้องเดินมา rotating เติม in, เรื่อยๆ and ข้อ it เสีย seems อย่าง like หนึ่ง that ครับ wasn't มันกลายเป็น spotted. ส Yeah, I เป mean, ซ I do ฟาร์ม wonder ให้ how กับ much ทาง they're ด้าน kind of ของ giving ส up in ลีป that mid ฮะ lane. We've already seen one คือสลีป current เนี่ย play to ที่เขาเล่นอาเซียเนี่ยมันมี Azir. ตัวของ So Sleep is Prima kind of Sand having นะ a free farm game at the โซ moment เจอร์ดิ on ผิด the มัน Azir, which is เนี่ย always ทีเว็บไวครับ a nice place แต่ to ตัว be. ของ It's เลอ just บอง going to เอ be ง a ถ้าเกิด question โฟ of กัสในการต whether อด or มาก not เกิน Team ไป Thailand are เว็ going บ to be ลำ able บาก to เหมื get อนกัน more นะ done down in the bot lane than what they're kind of giving up in mid and in top as well. Top is kind of a lost cause at this point. There's not really going to be a world where Yummy is going to win this lane or be comfortable even in this lane ยืน really ฟาร์ม against ยาวๆไป the เรื่อย Tryndamere. ๆ At a certain point, that's just going to ไม่ get รีบร้อน outscaled. So ไม่ you อะไร have ครั to บ find your advantages elsewhere, and I'm glad แล้ว to ตรง see กลาง them พยายาม getting จะน้ some อยหน้าเข้า work มา done down in โอ้ bot. Oh, โห hello. ผลักมาตรงนี้ครับ It's going to be แต่ผลัก good ได้ล่าง to แย see ก coming เงา through ครับ Sleep โอ้ trying มิ to มิก hit ครับ the right อิ่ม individual, ไป but he ฮะ won't. He's dealt with อ๋ the อซึม decoy, เลยครับ and แบบ Yumi นี้ will ผ get มบอก out เลยว่าซึม safely. จัด Also, Emperor's Divide going to be นี่ครับ invested, so that's down for a เนี่ย while now. มารอ Yeah, สอน again, ดู though, I เพื่อ think นบอก that's ไหว fine. ครับ It's ส just going to บาย force ๆฮะ the LeBlanc back to base, and Yeah, Arashi leave, and Sleep can start ทาม to มิ่ง get 8 a นา bit of ที control ริ over ฟ towards กำลัง the จะ rift มา lane ครับ spawning shortly. So ข้างบ Arashi's น still in ชาย the ดัน level เข้า 5. ไป Should แล้วก็น่า hopefully จะเตรียม pop มา to ช่วย level นะฮะ 6 เร็ว real ๆนี้ shortly. There it is with the scuttle. So now, of course, we have that ult Right, online as here, well, huh? and Arashi is just that much more dangerous. เคลียร์ Yeah, and ไว obviously ๆฮะ again, จะ we're ได้ talking กลับไป about ไว that ฮะ impact in mid. You force the mid laner to go base. You don't have priority up in the top lane, so you're going to go ahead and take that Rift Herald. But in response, I mean, Team ข้าง Malaysia, ล่าง they ครับ need to จ่าย be a มือ little ทา bit ง more มาแค aware ส of เปีย what's พยายาม going จะ on คาย around อ the ยู่ map because they're จริง stuck หลิว again ต่อย in ขึ้น bot.
นฟ้าไปแล้วแคสเปียโดนพิโลเก็บไปแล้วดึงมาได้สวยมากครับ2 คิวตกไปที่ทางด้านของปาซัพพอร์ตอีกแล้วอะฮะ But the answer is, of course, there's going to be the herald taken by Team Malaysia. So there's wins and losses on both ถามว่า sides. มาเรื่อยๆแบบนี้ไหมมันก็ดีครับ แต่มันจะไม่ดีตรงที่ว่าคิวมันไม่ตกถึงท้อง ADC ครับแต่ว่าถือว่าจังเกิลได้คิวไปก็โอเคครับก็จะพอร่ำรวยอยู่บ้าง The ADC getting fed, and even here, it's not really a favorable exchange. Sure,
you've managed to get the Rift Herald, but you're giving ตร up งกลาง Dragon, นู you're เนี giving ย up a ดั couple ก of kills รอ down the ค bot นหลง lane. เพราะว่าหวาด And ไว้ it's ใน going to เล be a น question ค of รับ how much value you จริง can หลิ get ว out มา of รอ that Rift ช่วย Herald. ครับ I แต่ think ว่าเป็น best การช่วย case ส่วนเฉ scenario, พาะว่า you're พิ going to โล see a พ kill ยายาม up in อย่าง the หนัก top ใน lane การจะ under โซ the โล่มัง tower. กรครับ Rift Herald drop ได้ there, ตัวของ and maybe เด็ก you can เก get รก another ไปก่อนนะแล้วก็ต่อเลน onwards บาง tower นี้เข้าไป base. แก๊ง And ตรง they've กลาง got ดึ this งมา full ได้ส read วย of มาก exactly ทาง where ด้าน they're เฟอร์เรีย acting to. แต่เฟอร์เรีย You ไม่ can see ตาย the ครับ aggression จริงอยู่ coming ตาย through แท from นครับ Pillow. เพราะว่า So ทัสเซนเขาเย Starting อะมาก to ๆ invade แต่นู that เนีย bot ต้อง side of the บัง mid คับ while จ่าย it's ดิซอ taking ชั่นเพื่อ some เก็บ kick as ซัพพ well. อร์ตคืนไป Over towards mid. สลีปเลือดยังคงเฮล One for ตี้ one. อยู่ตรงนี้เรียกเชน And จ่าย might มา have been able to แล้ว right โอ้โห here. ไก่ดิฟเกือบจะได้ But คิว Noi ฮะสำหรับสลีป be ครับ able to get out of ยิง there ออกไปได้ okay ฮะ despite the skin of their teeth. ทั้ง Rift บน Herald ครับ was invested ปล่อย up in ลิ the ฟ top โขก lane, ไป charging ครับ into แล้ว the แบบ tower, นี้ put it ยัม down มี่น่าจะไม่ไหวฮะ to a very slim margin, but still not finished off just yet. So you would have, yeah, again, maybe like โด to น have seen นวด a เรื่อยๆ แบ dive บ up นี้ there ครับ and ไม่น่า finish off this จะเป็น Galio. เรื่องดีครับ It's Braggers. เอาครับ Get a ยัง little ไง bit ดี more ฮะ value out of that Rift Herald. วาง but บาริ maybe โล the ไว้ครับ opportunity เพื่อ just พยายาม not จะ quite เคลียร์เว presented ฟตรง itself. กลาง Can't ตรง see the นี้ต้อง items เท the เลพอร์ต Braggers เข้า has got เล at น the มา moment. ก่อน10 นาที So not sure เป็น exactly ที่ what ธรรม the ดาอ build ยู่ is ดับเบิล looking ดิ like สอ there. ชั่น Sleep ไปครับดิเทลเชนไม่โดนสลีปครับสลีปก็แค่ไก่ดิฟออกไปครับ And will be able to make his way to safety, get that extra plate, and try to get this reset off as well. Now the wave is looking good. It is a cannon wave, so it looks like he is going to try to hang around, try to farm that one under the turret before he goes for the ในกลุ่ reset. มเรามีทั้งหมด And back down 5 bot ที we ม go. นะครับที่เป็น Looks เซาท์ like อีสเอ again เชีย they ตรง get นี้ ready ผู้ for เล่น this ท้าย one. แบบเน้น Showstoppers online. อีกแล้วทรง Instantly เดิม used on ดึง cooldown. มาลอยขึ้น Backfield, ฟ้า not มับ gonna be able ไป to do ครับ a damn thing, โอ and จี this ถูก might just เล be น this ครับ bot บอก tail เลย loss. Yeah, this is actually starting to แล้ว get ประเด็ really นคือ problematic. ต It รง was กลาง looking ครับ good at the start นู of the เนีย game, ได้ไป right? You saw 3-0 ครับ Team ก็ Malaysia just น่าจะ chilling, farming up a little bit, จุง going อยู่ one ครับ for เว one ลาโดน in เข้า terms ไป of farm, but ส่วนแรก as เมื่อ soon กี้ as ครับ the โอ้ junglers arrived ไซ down in มอน bot, ครับ this ได้ตัว problem for Team Malaysia has really started to let the ball drop a little bit. 4 ของ deaths หน้า apiece. แคสเปียลเลยนะ คือ Basically จ่ายบริ 0 การ and แบบ 8 มุม in the สวย lane มาก is ครับ not เมื่อ good กี้ enough on a stage of this caliber, and even though the ข้าง damage บ is นครับเน happening เจอ in ร์ the แก๊ป top มา lane, ต้อง you บั know, งคับ you're จ่าย getting ทาง the ด้าน top ของ tower first. I don't know if it's บอ going ดี้ to ส be แลม enough ครับ for แล้ว Team ก็ไหลออกไป Malaysia, ฮะ especially when you're seeing a แต่ solo ว่าโดน killing ตก mid แปะ as มา well. จะรอด The หรือ Azir เปล่า goes ครับ down. It's ยั just มมี่ all signs of the ยัม map มี่ยัง losing คงยื้อ apart อยู่ครับ from แล้ว the ไม่ top ตายครับ lane. แต่ข้างล่างก็ได้เทเลคืนมาเช่นกันถึงแม้จะเสีย first pick ไป Earlier แต่ trying ว่าเป็น to first pick deny them ที่ any more plates, น่า and จะ they're still ทำ up รูป for เก a มได้ค่อ couple น of ข้างดี minutes. อยู่ครับเพราะ So ว่ามาเลเซียไป there's ถึ been ง a ป้อม lot of 2 action แล้ in ว this early ไอ้ game. ยัมมี่ก็ Maybe ต้อง not ถอย what ไป we อีกครับเพราะ expected. เลือด Yes, โล we ฮะ expected the น่าจะเป็น chaos. ฟรี Yeah, look, 2 I'm still ติ not, ดครับ you know, โอ้แต่ว่า starting เว to ฟ say หมด like ก่อนนะ I'm a little bit concerned, obviously, for Team Yep. Malaysia, but I don't know if it's maybe like the ข้าง personal ล่าง bias showing ป้อม through แตกแล้วก็ and น่า a จะ bit มี of การโร hopium เทต here, ครับ Mac, but ตามหลัก I do นะ feel like their composition is going to scaleแต่ better โล into เลยห this รือเปล่า late game, and they're going to have real troubles dealing with this นูเนีย Trinity. พยายาม So เดินลงไปล่างครับ even though แล้ว they're ก็เอา quite อี far ทีไปกลาง behind, เนี่ยมาดู the รีเพ very ย์ครับ fact ตรงกลาง they นูเนียโซโล่คิว do ครับ have that Tryndamere Thailand still in ฮะ tow. If you can get value out of it, it's going to be a real thorn in the ก็ side for Team Thailand. โย It's ก going to make it very ADC difficult มา to ล่าง win แล้ว this game เอา still. เลอบองลงไป Got a 1.5k gold โย gap right โย now. ADC มากลางแล้วเอาเลอบองลงไปล่างตรงนี้ครับมีการเทเลพอร์ตเข้าเลนครับจากทางด้านของสลีฟครับ So นู a เนี couple ย of burst ยื blades น picked up. งงอยู่กลาง And รองเท้าคนเดียว Got พยายาม one. ทำตัว The เป็น engines ล่างหลอก all แล้ว looks เป็น like ชัด they're ดาว gonna ของ go in, ชาย try to ฮะ fight this one. Arashi เอาแล้วครับ hoping อา that รา he can ชิ get มา in เติ time. ม Managed จัง to หวะ grasp นี้ use ยั that มมี่ early จะต้อง over ยอ top ม lane. เสีย So สละหรือเปล่า still แต่ just ว่า trying to เขา get แฟ this ดวิ route กเตอ moving ร์บาน up ครับ the back in เข้า time. ไปเป็นเบอร์ส Can แม็ก the ใส่ Yummy get ด้า away น to ของ safety? The จริงอยู่ sapling ครับ can แล้ว get the ยัม dot มี่ that it's โด looking น for. ปั่นต่อ Shine. ครับ I ชาย think พ he's ยายาม got จะ an ไก่ ult ห้า to วิ use. ใส่ Looks like คื he น should be แต่ป้อม fine, ตี but เขา he ไม่ won't ตาย get ครับ the ก็เลย killing ยังไม่ต้อง response. ไก่ Last ไม่ต้อง time ตีครับ could be used to safety. Yeah, and in the meanwhile, you've got Emilio solo มา holding
going mid, which is not going to be super easy. Pillow is looking for an angle, but decides in the end to just ult out of there. Still walking up the lane as well. And I think this is good for Team Malaysia, right? You just want to set up your bot laners in the mid lane. It's the safest lane to be in. แคสเปียลครับก็ตอนนี้ศูนย์ 4-1 ครับโดนไปเยอะอยู่ครับแล้วคาที่ตัวปาดพร้อมกับตามมามีดิเบตจากด้านของเฟอร์เนียช่วยไว้ครับจะช่วยได้ที่ไหนครับดิเบตเขาล้นเหลือครับบอกแล้วนี่มันคือพิกออฟของที่น่ากลัวข้างล่างก็พยายามพิกออฟเช่นกันยัมมี่โดนไดฟ์เพลเลตตายคาที่ไปนูนเนียน่าจะโดนเช่นกันแล้วเฮ้ยล่างแง่ขันไปสวนปรับปืนปรับแล้วโอ้ไม่รอดครับแต่ว่ายังอุตส่าห์ได้ของสลิปมาครับแล้วจิงหลิวเดินตามมาดึงไปไม่โดนอาราชิครับโอ้เพกกันรัวๆฮะpotentially even a Tryndamere as well. Even ตอน still, นี้ we have to keep an eye on คนที่น่าเป็นห่วงคือแคสเปียลนะ He's สำหรับมาเล lurking เซีย around in the jungle, and แล้วก็ has โดนมา found ปาด Felia. ปื้มครับพิลโล่ฮะ Has his burst though. Is it เกื going อบ to be เอา enough? เฟลีได้นี่ครับแฟดไปปาดทีเดียวครับรู้เรื่องแต่ว่าโดนทางด้านมูลไลวิชิวครับจากแคสเปียลกลับมาชัดดาวคืนไปครับ I'm not sure that one for one is necessarily worth it. รู้เรื่องกันเลยฮะ Kha'Zix Pillow obviously does manage to get that kill onto Felia, but คือไอ้ Breath of Life เนี่ยมันเป็นสกิลที่ให้ความรู้สึกเหมือนกับ he's really hurting for cash at the moment, so ตัวมอนซูนอ่ะ in that one for one actually worth จ it. ริงๆมันคือจันหน้าเวอร์ชันที่ 30 CS diff ผม down ก็ไม่อยาก bot, บูลลี่ so ว่าเป็นจัน he's หน้า looking V2 อ่ะ to
try to clean that one คือ up. มันค่อน And ข้าง because จะ he คล้าย hasn't กัน been นะ got for a while, it feels like everyone's just constantly swapping these lanes อย่าง out. ไอ้สกิลคิวอะไรอัลต้าเมกาไฟคิกอ่ะ You also have มันก็ of ค course ล้ายๆกับ Drake ฮาริ spawning เก in ล about แต่ 10 ว่าเป็นฮาริ seconds. เกล No ที่ one พัด with คนไป too กอ much งรวม control กั on น the bot side. Team Thailand, yeah, they got that vision in that bot jungle of Team Malaysia. So it looks like they're just gonna again just pillage the jungle. แล้วก็ไอ้สกิล Leave อี nothing ใช่ for ป่ะ Team ที่เป็น Malaysia เหมื to อน take กับไอออ before ฟซอม of course อ่ะ attempting the ก็เป็นโล่ objective. It looks like แต่ Team เป็นโล่ Malaysia ที่ได้ might บูส not ติ be able to contest here at all. I think that's fair enough, right? They've put their resources into the top lane, seeing if Shine can get any sort of a split push going. ก็จะคล้ายๆกันแหละครับ For เป็น me เซ right นเตอ now, ร์ if I'm ที่ Team Malaysia, ถื all อ I'm ว่า sort of น่า saying จะ is, มีลูก okay, เล่นที่แถว Castiel, ขึ้นครับ แล้วมังกร you 2 need ตัว to เป็น just ของ chill, you need to stop Thai อ่ะ taking these sort of aggressive kind of Arashi fights, คง just ต้อง relax and try to เอา farm up a little bit so we can scale into the late game and let แล้ว the โอ้ big โหกลายเป็น three มัง of กร Shine, ไฟด้วยครับ Arashi แบ and บนี้ Sleep เปิด try นี่ก็ to แก็บมาเลยแล้วสลีปครับโอ้เข้าไปซัดเต็มๆหน้าพิโลออกไปไม่รอดครับกลายเป็น It's คิว going to แพ be ทเทิล big หนึ่ for ง his ที boots, and there's going to be no trade Au là from ha. Team Thailand. Yeah, this is a super messy game, Mac. โดนล่อซื้อลูกเล่นปั๊บเฉยครับสำหรับพิโลมีดึงมาพร้อมกับจ่ายบริการเน้นเบอร์เลียไม่ตายครับแต่ว่าจ่ายแฟลชแล้วก็จ่ายทุกอย่างเยอะไปอ่ะ Enough shields and heals good coming through from Video there, and so ดูเห I มือน don't know. I จะ just still คุ้ม get that ที่ได้ sense แฟล that ช Team มาแต่ Malaysia is ผม going to ว่าไม่ actually คุ้ม get the ที่ better of ว่า this once they do start to scale in the game. เข้าไฟ They're ลำ also บากครับ even now starting to find some kills onto that Aphelios. Azir, Tryndamere, obviously already looking pretty strong and solid. โซโล่ลิฟเลยฮะ Honestly, ไม่ this รอ is a ป่าครับ Tryndamere that could potentially ลู 1v9 รีเพก the หนึ่ง game. ครั้งครับตรงนี้ครับแฟลชปุ๊บปั๊บยัดใส่ครับเฟอร์เรียระเบิดเลยฮะ Another little burst. Feeling it can't live for too ไม่ทัน long. ได้ทำอะไรจริงครับ What I'm getting from Team Thailand here is they've let Milio through, expecting Team Malaysia to take it, right? Which is why you're seeing 15 no นาทีครึ่ง real ครับ heavy จาก CC 9 ต่อ coming through in 13 their คิว team ครับ comp. สำหรับมาเล Of เซีย course, Milio has that เป็น cleanse, has ทีม that มาเลเซียที่ crazy, คิว crazy น้อย ult กว่า to แต่ just ว่า drop ตั down ง from การ above. เงินจะดู So ดี this กว่า pick comp นะครับ that ด้วย Team เรื่อง Thailand ของ have การ gone ที่ for ได้ with the ริบ draft ไป is 6 actually เพลท being เยอะพอสม executed ควร really นะ well right now. Yeah, it's a good point, and I think even the CC that you doแล้วก็ get from CS Team ด้วยครับ Thailand is เอา not จริงดู CS ที่เล่นบน defensible ครับ CC, right? You've got ห่าง the กันประมาณ knockback 40 from ตัว Gragas, you've got the Yep. knock-up from เลนกลาง Blitz ก็ and from เลน Gragas. กลางก็ And so those ทรง are, ๆครับ and of เล course น the ล่าง hook as ก็ well, and those are all going to 35 be ตัว really นะ important tools for Team Thailand later on in the piece that, you know, the Emilio it's not Castiel really ออกมา going เป็น to ทาง do ด้าน too ของ much เกล about. ฟอ I ร์ส guess ค you รับ can make the ส่วน argument that, yeah, he can maybe cleanse like the Sayumon LeBlanc chain or something likeครับ that, but I think at this point when you've got a 5 and 2 LeBlanc, maybe you don't get the chance to cleanse the LeBlanc chain, you Fortune just die. ก็ So ออกมา there's like เป็น a ตัว couple ข of อง slows too, you know, depending on โยมโคสเปรด which ครับแล้ว route ก็ Pillow คา decides แร to คเตอร์ evolve นะ those abilities. คื But อเล่น other เก than ม that, เอามาเล่น yeah, จังหวะ not too โล much เกม to เพลย์ cleanse. So his ult, not entirely worthless. You know, it still has some other pros to it. ทิ้งเหลียวครับ But รอ for the หล most บใน part, มุมมืดนะ yeah, Team Malaysia, they still are up in gold. ถึง And เขา if จะ they ไม่ do เห็น get แต่ the เขาสัมผั scale ส in the ได้ next ครับว่า 10 อยู่ดี minutes or so, that's ทำไม when ไม่ things เฟ get น even ฟอร์ more จูน difficult ยืน for อย่าง Team เปรี้ยว Thailand. ครับ Yeah, indeed, and they obviously have to find a way to deal with this Tryndamere, who's just gone all over the map and doing whatever he wants. Sleep can actually match Yummy on the Gragas pretty comfortably. You've got that range advantage. You can clear แล้ว the ปล่อย way. ลิฟต์ล่างครับ But สำ there หรับ isn't ด้านของ really anyone ชาย that ครับ can match นี่ the แหละคือสิ่งที่ Tryndamere. ผ I ม mean, บ the อกว่า LeBlanc can go down แผน there ของ and มาเลเซี try ยคือ to เขาไม่ keep เข้า him ไฟ away ครับ a little bit. เขารอ But ดึ the ง reality 4 is มา you'd ตรง be นี้ครับยังไงฮะ preparing ดึ to ง get มา the ก็ติด job แต่เป็น done พิโลที่ตาย elsewhere. ไปก่อนครับ And Now I'm not teleport sure what's ma happened here tơm for phải Pillow. ạ. He's gone from Salib 4 and 0 to Hachong. 4 and 2 and แต่แค่ he's นี้ก็ starting คุ้มนะ to get caught off guard in a couple too many situations. โขกไปอีก The หนึ่ big ง problem with เพล that ท map, ครับ of course, is กลายเป็นว่าไหล You know, ฟรี you're ครับ losing in สำหรับเพลท the เทียร์2ที่เลนล่าง team fights and you're also ยั losing ม in the มี่ side lane. โอ้ So แล้วแบบ you're นี้ pretty much losing across เกือบ the ไป board. ครับ Yummy now แต่ว่าการที่เอา under ตัวเอง pressure นั้น from ก็กลายเป็นว่าต้องบังคับให้ exposing จ่ายไปเยอะอยู่ครับ explosive cask out there and จ่ายทั้ง well, เอเวอร์ฟลอส not จ่ายทั้ง too much ด้าน use ของ again. The ดิ half เม HP ท the ฮะ dive is potentially on there for ก็ Shine. เบรก Has เวฟ Ignite, นั้น has ulti. Yeah, Yummy getting rid of the Herald just in time, so it didn't get that extra charge off. So a small victory เอาครับ for ทีม Team ไทยจะ Thailand, ทำ but ไง again, อะ that gold lead, I'm looking at it and it's slowly but ถ้า surely มัวไป creeping รับ up for ตัว Team ของ Malaysia. ชาย ผมบอกเลยว่า Baron spawning in 2.5 การก็จะ minutes. แหกแล้ว Objective วันนี้ still ครับ down for a little while, but it ดิว looks เช like น it's มา that ตรงนี้เข้า route. มา Oh, ปาด they're แม้ going to be able to ไป pick up the พิ rush. โลหวังเก็บคิวอาชี Surely พให้ he ได้ won't get แต่ away from ส that ลีป one. เข้ามา Ignite on him. Is he going to live? It looks
หักล้มไปครับแล้วกลายเป็นว่าชายเขาไปปั่นเก็บดับเบิลคิวไป2คนหนีต้องหนีมาก่อนครับเพราะว่าตัวเองเลือดโลมีบริทามจ่ายมาเฟอร์รี่เกือบตายแล้วโอ้จืดครับโอ้เสียเยอะมากครับทีมไทยเสียพื้นที่เสียที่เมนแต่ไม่ได้ใครกลับมาเลยฮะแล้วเข้าไปพยายามจะยื้อแย่งครับ If you don't finish him off, the Trinity, you give him 10 or 20 or 30 seconds to go back over to the jungle, farm up a couple of those creeps. He's right back to full HP and he's ready to go and start chunking down some cows. So, like I said, there's not a whole lot of answers on the side there for Team ภาพ Thailand. ที่เกิดขึ้นตอนนี้เดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าทีมแมนก็เฟสครับเฟสจัดจนแบบว่าต้องแยกกันแล้วก็ไม่มีใครมากันได้ครับทีมไทยก็จะค่อยๆโดนบีบการโดนดันเข้าบ้านไปเรื่อย back over to Team Malaysia and kind of going back ๆอย่างนี้มันก็ถัดไปผมบอกเลยว่าทีมไทยออกไป may ค have อนเทนต์ลำบาก anticipated, ครับ I guess, from their team composition, but เนี่ยเพราะดูดิพี่แกโอ้โห
after they got that แจมหม early ดป่า advantage. บอกเลย Yeah, they've certainly given up a bit too much, and Team Malaysia are right back in the game, off the back of Shine, off the back of a pretty solid game coming through here from Arashi as well. Hasn't really done anything wrong necessarily. I can't believe that Arashi survived it. There was no world. I saw no world where he was living, but he managed just to live. I think it was ดู on รี 5 เทคหนึ่ง HP ครั้ง in the ครั end. บ I was too ช็อต focused ที่ on ไฟ that. กันใน Missed ป่า what พวก happened เนี้ to ย Pillow. ถึงเยอะ He เฉย got ไม่สวย burst นะ down แต่ even though he was อา supposed ชี to แบบ do ว่า reversal. เข้าไปที่ได้มาสวนเนี่ยเพื่อนของร้ายเพื่อนแล้วชายเข้ามาเติมสวยมากกดที่เบสแล้วปั่นเข้าไปแบบเน้นๆครับตรงนั้นคือบอกเลยว่าคมดาบลูกหน้าแล้วกดเค้นต้องมาทันครับ one little key usage that we sort of identified and said, you know, maybe there's a ไม่ little ได้ bit เค้ of น an หรือเปล่า angle น่า there จะเป็น for ตัว Failure to get some โค้ value ดครับ out of ผม that พูด ulti ผิด and ต came อนนี้ in that เน last เธอร์ fight. แก๊ป But here's another จ่าย one. มา แก๊ปไปจับได้ที่ด้านของโนเนียต้องมีเอลฟอนเบรกไว้ก่อนยิงมาจังหวะแรกสวยงามมากดูในทางจังหวะนี้สวยกว่าครับและเป็นชัดดาวแต่ว่านี่ครับเป็นเพลอร์ดีวายผลักออกมาคนสวยครับอยู่กลางรองเท้านั่นคืออาราชิครับ In the meanwhile, เสียไป3ครับถึงแม้ว่าจะได้มังกรมา1ครับแต่ว่าทีมไทยก็ไม่น่าจะไปต่อบอลนาโชได้ฮะ enough damage แต่ coming ว่า through มา Team เลเซีย Malaysia. ได้มัง Yeah, กร that's not ไฟแรก exactly ไป how we แต่ want to ว่า see that มาแจ fight ก going. เพิ่มไป3ตัว Fantastic ครับ hook from Jingliu. Put it away, The Blitzcrank just gets it straight onto Caspiel, and ทีมไทยเหมือ when น your จะ AD เข้าบอ carry ล gets หรือ picked เปล่า like that, there's not really a whole lot you can do to save them. Failure also very, very squishy, easy to get kills on for LeBlanc, for ทีม Kazi. ไทยลองเสี่ยงดวงเปิด You know, พั at ฒนา that โช point, ครับ obviously you're down a couple of รอ members. พิโรมาแจม Arashi นะ gets อา turned ศัย on. ความ He's ที่ quite tanky enough. มาเลเซีย Hasn't จะ really คนน้อย gone กว่าครับ full แต่ว่า main build. Yeah. ผมว่าดีพี Put a ที bit ม of ไทย AP ช้าไปหน่อย in ค there รับ in that build แล้ว pass, ชายครับ Also him being dead. โอ้ He, ไป like, จะ just เอกกัน spawned นี่ and ครับ he got บวก Baron ดีเทเชน down ไป below ได้ half แบบนี้ HP. ชายล So ง this แน่นอน should ครับ be เคาะไปครับ very แล้ว pillow. ปาดปื้บ Okay. ปาดปื้บครับ He โด is มิเนติ้ง not เอาละ even สวยดีครับ he doesn't have a small ได้บอล wall. นาโชมาจะได้ใช้หรือเปล่าครับทีมไทยสลีป I ครับ thought that โอ้ maybe หายไป Shine 1 คน was แต่ going to ข้าง be หลั able ง to ค make รับ that one happen. ชาย He's ไป gonna be เก็บ able ทา to งด้าน get ของ away หินยัมมี่ไปแล้วพยายามจะกลับบ้านทางนี้เฟอร์เรียแฟดเข้ามาเพื่อหยุดการรีคอร์แล้วแคสเปียลเข้ามาปาดปื้บครับเรียบร้อยพิโรหายไป1 คนครับกลายเป็น5 man เอเฉยครับสำหรับทางด้านทีมมาเลเซียครับ Team Thailand. โอ้ Yeah, โห you talk about Baron buff power ทีมไทย play. ประมาทไปหน่อยครับ And, that probably lasted about 10 seconds for Team Thailand, that Baron buff, and actually they put themselves into an even worse position here แล้ว because การ the ที่ lanes are already เสีย pushing บอลนา in ช bot, เนี่ย in ไม่ได้ mid, ใช้ in บอก top. เลยว่าซึม And นะ we'll take a look back at นี่ this ครับคือ Baron fight. จ่ายทุกอย่าง Didn't ไป really เพื่อบอล amount นา to ช too much. แต่ They ว่า just สุดท้าย gave ก็ a กลั little บ bit too ไม่ much ได้กลับ room อ to ยู่ดีนะไม่ shine, ได้ and ใช้ he was ด้วย able to pick off a couple of members individually. Did see them send the Blanc over earlier to try to deal with him, นี่ครับ but ดูดีเท I ล mean, what's ถาม the นะ Blanc going to do against the ทุกอย่างแบบ Trinity that's I ระ don't เบิด even เลย know ค what รับ he's at ภาย this ใน point, 1 ไฟต์ 7-0 and 4, and ทำให้การเงินเป็นมาเลเซียฉีกทางขึ้นไป 6,000 ครับ he's got the Gale Force as well, Max. So it's not even as if Extra movement. you're going to be able to get away from him, right? He is literally the stat check champion. He is super fed, and I've said time and time again, no one can deal with him, and that has never been more true than it is now as we start to get into you know, the mid game, the late game even at this point, considering the items that are being picked up for ตอนนี้ Team สิ่งที่ Malaysia. ทีมไทยทำได้คือต้องประคองใจเย็นรอ And ไฟ we're มาก่อน still ไฟ seeing หน้า no Grievous picked เดี๋ยว up จะ by ต้อง Team ยอมปล่อย Thailand. ไป Of ก่อน course, นะแต่ we're ผม not ว่าปล่อยไม่ too ใช่เรื่อง worried ดีครับ about เพราะว่า healing, but ความ they เป็น aren't มังกร able ไฟ to มัน kill ทำ him ให้ in แก็บ time. They ขอ aren't ง able เก to ม kill them ค่ at อย all. So it's certainly Chính hàng getting a vậy little đấyครับ out of hand right now. And ของ it's ตอน feeling นี้ like Team Malaysia ส่วน is ใหญ่ก็จะมี starting กัน to 2 run away ชิ้น with แล้ว it นะครับ as we get past that 20-minute ชาย mark. ที่ You เล่น know, ทิ the นเนอร์ kills แมนก็ even มา at the 3 top, ด้วย but เซน that ริ gold เวอร์อีก certainly ชิ้น is หนึ่ in ง this ละ 5,000 โอ้ผมว่า or 5 เด minute วิด bid. พิกเบดหรือเปล่าชิ้นถัดไป Still favoring Team ที่ Malaysia. ข้อลดคูลดาวน์แล้วเดนแก๊ปครับวัน Okay, ที่จ่าย done มาตรง again. นี้ชาย Shine's บีบ right เข้า there to ไป help him out. เต็มๆครับแล้วที่เข้าไปเป็นเบอร์สแมสใส่นูเนียนูเนียต้องกดจากคนที่เขาชั่นออกไป แล้วก็ตายลงไปครับกลายเป็นคิวของชาย And that might just be that. Let's see what they can do. Lane is just going to be not quite ไป pushed โด up นดัก over ลงครับ mid. ตรง So นี้ we'll ดึ see ง if มา we ได้ can ครับ find a ดึ tier งใครฮะ 3. ดึงอาราชิมาที่บอกว่าเฉยๆครับเฉยๆไว้ครับ Looks like ปี that's เพื่อนรอ not what รับ they're อยู่ looking for. Again, จ่าย they're เบ trying ร to ก get ทาง another เพิ่ม pick พยายาม off. จะปิดคิว Try อา to ราชิ stagger ครับ แต่ those ว่าเอาไม่ลง respawns ฮะ in Thailand, knowing that they've got the numbers. Well, I mean, the issue for Team Malaysia is that theyแบบ don't นี้ต้อง really ปล่อย have ป้อม a great นี้ siege. เปล่าครับ So when Team Thailand have got members available, you know, the Misfortune, the Gragas, they can still clear the waves. Oh. Caspiel in trouble. Oh, The shot did fight does me go on that. towards Blow you Belia for the, instead, and so Jingliu with that hook unable to connect. Caspiel just playing a very dangerous game. Really Yeah. likes to be on the front foot. What I was saying is, yeah, I mean, I think you need to be finding those access to the turrets from also in the side lane because แต่ you don't การ really มา have ต่อ anyone ค right รับ now that ข้าง can ล่างพยายามจะมาล้อมจับชายครับ แล้วเขาไก่สวน scenario. ครับจ้องหน้าแต่ไม่เข้าจ้องหน้า
หน้าแต่ไม่เข้าเพราะเขาซื้อเวลาให้เพื่อนครับ Try and be very เอา cautious ดีฮะ there. ไป I think กลาง he's ล่าง trying to แต make ก that hook out. ไปล่างกลางแตกเอฟสิบแคทขับออกไปครับไม่ดีเท่าไหร่นะสำหรับอินยัมมี่ครับ Hit the turret, and it looks like we're going to have these waves synced up at bot, at mid, and maybe there's an opportunity to finally make the siege happen. But things slowing down Team Thailand on the full defense.
course, Yummy still matching, but it is just going to be an attempt at a fight. We are going to see the เอา Nation ครับ Grab. นี่ He's ฮะ on ดึง full มา down เน้ again. น And ๆปักไป everyone rooted up หัก over ออกมา here. อย่างสวยครับ Oh, แล้ว Echo's ดี the ลีท fight ทิ้ง was ไป not ครับ great เป็น from 2 คิวจากแคส Back. เซียล It's Team 3 คิวเป็น Malaysia, ทริปเปิล and they're คิ just ว going ครับ to dish the เหลือ damage. นู่นนี่ A กันทางด้าน huge ของ triple ยัม coming มี่ through ครับ for Capture. ชายมา Let's แล้ว see บอก how ว่า much มา they ครับ can get ขอ off เล่น that หน่อย back. ขอเล่นหน่อยดิทัชชั่นเข้าไปถึงจังหวะแต่ว่าโดนยิงสวนขึ้นมาครับแล้วเขาไปปืนไฟด้วยครับเนี่ยผมว่าไม่ไหวครับตอนนั้นต้องถอย On the Malaysia death เอา time ส is วย here ครับ for Team Thailand. Malaysia will have the opportunity to look towards the dragon. จังหวะแรกว่าสวยนะครับแต่ว่าจังหวะ2ของฝั่งมาเลเซียสวยกว่าครับ แล้วบีบให้ไซยุมอนไม่สามารถจ่ายดิเบตได้เลยฮะ All grouping up in a choke point like that, you're going to open the door up, as you've said, for the Empress Divide. All that pierce damage coming through from the Azir. You've got the AoE damage coming through from Caspiel as well. And Shine just can get in there and spin to win, basically, all the way through your team composition and do so much damage. So, นี่ครับดูดีเพลย์ด้านหน้าคือจ่ายทุกอย่างเเพื่อจะเอาอาชีแล้วอาชีก็จะตายนานมากจนทำให้ทางด้านของซีสามารถเข้าไปกดตัวของเบอร์ดีวายนะหักศูนย์ได้สวยครับ Not good at all. Too much CC to deal with, and able to get a little bit more off the back. But look, I'm starting to feel for Team Thailand here. I loved how they started the series, but as soon as it hit that 20-minute เอา mark, ฮะ that's when มังกรไฟมาแล้ว more ครับ and more แต่ out of ชาย hand. ครับ These โชว์ team โ fights ซโล่ just เลย never ฮะ going their way now. ไม่รอเพื่อนแล้วครับ And that nature's Just grab allow it, is yeah. too strong. It's just too fast. They can't get away from ได้ it. มังกรไฟ I mean, ที่ that's 2 the มา nature of the beast when you draft a อยู่ composition ใน like สภาพ this. ว่า You do การ expect เงิน to get ตามหลัง ahead อยู่ a ประมาณ bit in the early8,000 แบบ game, นี้ but บวก you มัง need ก to ร find a ไฟ way to 2 close it ตัว out. ให้คิดว่าไม่เป็น 1,000 ครับมังกรละ 500 นะ Not going to have those Even if consistent game crowdก็ไม่ control ไกล tools or อุ้ the ย consistent range damage tools. You're looking เขาก็ for เหมือนจะเตรียม the insta kills, the blow ups, and in this อะไรไว้ case, ด้วย right, ฮะ when you are unable to do that, you're a Kha'Zix in the middle of a very solid looking พิโล team ดัก from รอ Team ปาด Malaysia นะ or a LeBlanc. แต่ผมว่ามุมนี้เล่นยากครับ LeBlanc, it's a little bit easier to get back out, but if you don't blow someone up, really, you're not doing your job with that champion. So เห Pillow มือนจะมุดลง is ไป having a เอา look at Shine here. สลีป Looks ไม่ like ได้ he is going to be able to รอ try อยู่ and set this gank รอ up. อยู่รอแล้ว He's going to be รอ able to ต่อ rotate ครับ across. Looks like there's no vision on these เนี่ยมารับเวฟ positions. บ So น Sleep นะ could be staying a little bit too long here. How's his escape route? Doesn't look like it's going to happen. We'll see if he overstays. But Arashi, look, they've missed their opportunity. We are going to see Team Malaysia ต start อนนั้น to เราชอ come อีก across to 30 protect วิ the นา king. ทีครับนะต้องเซตอัพไฟได้แล้วตรงนี้ He's not going to be able to Jing get Liu ครับ that hook off. ดึ So งไปไม่โดน looks ใคร like นะ there's no chance at a pick. แต่ I'm ข้าง still worried ล่าง about โปร Pillow. ด He's สัง doing เก a ต great ครับ job lurking ชาย here. นี่ We'll คือ be ถึง able ป้อ to ม maybe 3 catch แล้ this ว one ครับ off. Looks like they're going to go ตรง for นี้ it anyway. สวน Even มา though ครับส Arash's ลีฟ not โด too น far ทุกอย่าง away. ไป We'll see จ่ายโด if นท้อง going ก็ golden ถูก to เว be ลา able นี้ to จะ save แก๊ the ป nature's ตาม grab. ไหล They มา need to try to เพื่อจะ stop ปิด their ให้ได้ครับ escape. พิโลต้อง Pillow ถอยไปก่อน flashes ครับ away. เดี๋ยว They จะแก๊ป get the นี้ pick that จับ they're ใคร looking ไม่ได้ฮะ for. But it's just แต่ one ว่าข้างหลังครับมีคนโดนแทนหรือเปล่าที่ดิวครับให้เอาไปอยู่ตรงนั้นนะตายแน่นอนครับ3 2 1ไม่รอดครับแคสเซียลเก็บอันสองโลก Felius for living, and it looks like Team Malaysia are looking แต่ for ข้างในครับไม่รอช้าครับยัมมี่โดนชายไล่เอเวอร์ฟอร์สแล้วก็สโนว์ไว้ด้วยบาเรโลครับแต่กลับมาได้แต่ชายไม่เป็นไรครับป้อมไม่ตีครับเพราะไม่ได้ทำดาเมจนะ And once again, you know, Yeah, it's ตามมา Thailand, ด้วย they're double looking for those distortion นะครับ advantages, but ห even รือ when เปล่า they are able to find that หรือ pick, จะ they ปล่อย can't ฮะ do anything with it. หนึ่ง They have to distortion go แล้ว back ก็ to base พอครับ to save their Nexus turrets, which are, you know, ไม่มี down ข้อ to มูล about นะ half HP at this point. ทันมาก So Shine is just running through the jungle, farming up everything. If you're a jungler, Mac, you know แล้ว how มาเลเซียครับ frustrating that จะ can รักไก่ be. no camps จะรัก left. ไก่เอาจริงๆอะครับอู้ดิชั่นลงไปครับเนื้อเต้นเลย ยัมมี่กับพิโลพยายามจะเอาฟังเรียให้ได้แต่เฟอร์เรียเขาเป็นซัพพอร์ตนะจ่ายไปเยอะขนาดนี้เพื่อซัพพอร์ตแครี่อย่างแคสเซียก็สบายดีครับโอ้ไหลครับไหลรัวๆหายไป3 คนแบบงงๆครับทีมไทย It looks like there's going to be that attempt โอ้ at a back ทำไงดี from ฮะ Uni. นี่ Will ครับ be able โดด to ถึง try ขั้น and ลงไป steal ครับพยายามจะ anything ยื้อแย่ง away แต่ว่า here. He's trying เขา to หยุด get one การ pick เอา up บอล and ชอไปครับ but แล้วก็ there's เป็นทางด้านของอาราชิ and ที่เก็บคิว Arashi, ไป1 he's คิ going ว to ค do รับ it all. Yeah, surely this เอา has ฮะ to be the death มารา sentence ชอ for ด้วย Team ต่างหาก Thailand ครับ now. ข้าง Shine ใน with ชาย the บอกว่าดัน Baron buff has พอ got the ดัน ultimate ถ้าเกิดว่าดัน available. It's อยากดึง only ไป Jingliu อยากดึง and I ไป tell you ยังไง what, ปั่น man, ได้ as a ครับ support ปั่น man, ได้ this is ปั่นได้ not และ the คอแล้วเรียบ position ร้อย that ที่ you ข้อ want อีก to ต่าง be หาก in. ครับ Trying to defend โอ้ the โห base against a 10-0 and 4 ถึง Trinity. จัด There ครับ is just แล้วเรียบร้อยแบบ absolutely นี้ nothing เรียบ you ร้อย can แน่ do. นอนครับ Shine will มา have เล to เซีย take ไม่ a รอช้า bow ครับตี after เน็ก this ซัส game แตก because ไปครับ that แล้ว was ขึ้น one น and ำใน lost เบลที through ซี the รี top ส์ lane. ตรงนี้ไปก่อนครับ That 1-0 certainly นะ was not happening for Team Thailand, but a great performance from Team หรือจะเชื่อเลยครับ Malaysia ด้วยความ coming through ที่
ตอนแรกคือดูทรงอะก็ดราฟพร้อมทีมไทยดูมาก็ดูดีนะแล้วก็เล่นดีมากกับการซ้อมแล้วแต่เหมือนว่าไปเสียกำลังใจหรือว่าแผนเป๋ตอนที่อยู่ดีๆก็โดนสวนกลับมาครับแล้วยิ่งปล่อยเลทครับอย่างหนึ่งคือทีมมาเลเซียเขาจะค่อนข้างจะแข็งแกร่งกว่าเลยนะความที่เป็นมีตัวละครเลท3 ตัวเมื่อเทียบกับฝั่งทีมไทยครับเพราะทีมไทยที่คือต้องจบช่วงกลางเกมให้ได้ไวๆครับแต่ว่าสุดท้ายมาเลเซียที่ดับมาดีกว่าก็นั่นแหละครับเปลี่ยนโมเมนตัมเกมนะก็เลยทำให้ขึ้นนำไปก่อนครับ1-0ตรงนี้ครับเดี๋ยวยังไงเจอกันเกมหน้า